Кира, Кунанбая Валея, Поляков Илья, Расулхан Диас, Сироткин Павел, Асанова Ахмаржан, Ралиев Махсат, Кудыржанов Серик, Найпергентен Мухаммед, Расулатова Айнагу, Соколов Ержигет, Тупылшанова Лугусан, Курмухамедов Еркиман, Узакбай Жамбулат. Сахнада дәстүрлі музыкалық өнер факультетінің халық аспаптары, домбыра, қобыз және шертер мамандығының түлектері шақырылады. Үздік дипломмен Абренова Ақбота, Аристанова Кәмшат, Мұхамеджан Әйгерім, Ғайса Тоғжан, Дұшанова Нәзірке, Рүстембек Айдана, Тұрманова Даяна, Үринбаева Жанар Аймарапатталады. Дәстүрлі музыкалық өнер факультеті. Интересованный дипломмен Ахмеджанова Нұрберген, Базарбаев Камбар, Байкенова Айдана, Галымжан Таурдар, Жарияв Самрат, Жәулетбаева Змирей, Чиембаев Думан, Қорғанбек Батыр, Маратов Жәнібек, Мұқышев Мерей, Нұрабаев Күлтана, Олжабай Нұржан, Сәрсенбайқызы Ақтоты, Тебрешев Мереке, Тумышева Әзиза, Тұрмағамбет Рамазан, Алибекова Әсем, Батхан Еркегүл, Кенжеғалиева Алмагүл, Кошипулова Фариза, Нурман Айгерим, Усман Галиева Жансая, Жәнде Өмірзақов, Жар.